Palm Sunday aize anui tingkum sang ne peting ge wang dai, wang dai ze, hengi ze, nna ze bam de lei. Kane ziemmena kekieme ne, ndaikau ziegene Palm Sunday kahengi mei, zai ndaikau ziegene Hosanna sa mei. Hosanna kacheube ze save us, anui zu nrui gai lau kacheube leibe, pe kie a chi de lei, perimba a chi de lei. Kane, perimba chi, perasam chi lu ze, pampaupeu du chi a lu ai ma. Perasam chi lube gene, perasam gu hengi tew ze, anui hengi la leu lei. Chine namai i ne rang ai neibe zane, don't celebrate what you don't really understand. Perasam seu lube gene hengi su lau. Perimba chî mi mak tina chi ze nang hengi ze, nang sui ntha ze, pe zi ne hang ne Tingwang zu tuabe zi tei lu ze, tew bam mak se du dau lei kacheube i rang ai nei lei. Namai Palm Sunday wangbe luage, anui lei ze, nda keraibe ting ge tat time dui kang ndaigum kahengi meibe, anui perasam du chi lei. Raibe mai ge, heguang tewkeu mai Palm Sunday mai ge, Hosanna, Hosanna ze teisuang ze, hengi ze, penui sui ze bambe dui kang. Blessed is the King, anui gu heguangpeu, hingnam gaibe peu, anui hangge yibe pungwang rabe peu ze, sa ze nripat kai du lau ze, Hosanna ze nrung de lei. Nane mâ tie mak ze chipau nrung ze bambe dui kang zene, giachat kai lau, giachat kai lau ze sa de leibe ze. Tingkum sang ne rasam same dui kang ne aize sa bam de lei. Seu bam de lei, anui chî bam de lei. Chize de lei perasam anui chî aibe ze. Kane namai i ne nang chu rang ai nei ba, nang perasam chî lube ziegene, namai Palm Sunday kahengibe chang mak ze. Kane, pelam chî mi lu ze, pampaupeu du lu ai lu ze, anai gu tew lube ziegene, kahengibe chang ke lei kacheube ze, i raithu ne, haimena zu kiam mai lei. Chi keraibe ting ge kahengime dui kang, Hosanna same dui kang lei ze, perimba chî mak kau sui. Perimba chî makbe kacheube ze, penui â ne, heguang Rome gu kareziebe kang gene nripat kai rabe heguangpeu guang mui de lei ze, penui â ne kedeiperei gu political rules gene penui du nripat kai ra hang kaheguibe gu sa sa la leu lei Hosanna sabe ze. Chi de lei penui Jisu Khrista ne wangbe gu perimba chî mak ze kahengibe chang la leu de lei. Aseube dege, kedei heguangme gu rezie gene penui du nripat kai mak pei dega, penui ra ta dai di ze, giachat du lau ze penui sapat dai de lei. Chigum ze namai anai lei ze perimba chî mi mak ze, heguangpeu du ze anai hangge lu ai lu mak ze, kahengibe gu la leu ze na, anai hang pethâu siabe daube luage, wangchang lak tibe luage, anai reject tew ze pechu tuapat dai rabe chance lamui lei. Chibe ziegene chipau ze ka anai tew mak ke lei kacheube ze i kiam mai lei. Pa ndage, kanthabe bam anui tat kai zene, kanthabe piebe la zangkiana, zangkiana tew lu ngam lak kaibe soi dibe gum ze, namai anui Palm Sunday perimba, Jisu ne heguang tew ze gube gu rimba ze, chî mi mak kai na, anui du chigum ze pechu, kahereube daube luage, wangchang lakbe chui dau daibe luage, anai ning wangchang makbe luage, anai kaningbe tewphui makbe luage, anai du, chime dui gum ze saupat dai ra du, chang dau bui lei kacheube ze. Risk anai ne, chî mak ze, kane tatkeu lu buibe ramme ze, lamui lei kacheube du i rang ai lei. Penui ne kaheguibe, zane political gu heguang wang ra hegui kau. Rome gu ba gene nripat kai ra hang kahegui kau. Kane Jisu Khrista ne wangbe gu rimba zane, hemui gene nripat kai ra hangge, ringbam pungwang ra hangge wang kau. Zai petun mak ze, lungzeu ne tew de rabe hangge, nripat kai ra hangge wang lei. Wangbe gu purpose pedeu benai, wang bei ze luaime dui kang kaningbe, chamchei rimna chia bam dibe dege, chipau mai ge, nripat kai lau ze, suang ze sa bambe dui kang ne, giachat tu lau ze sa dai ra hangge tewpat de lei. Namai, nang lei ze, i lei ze, sua mak ze. Anai ne, chime dui gum ze, ning kedat da, Hera ne wangbe gu pedeu ze chî mak, chize luai mak, anai accept tew mak la leu ze na, anai lei ze, nta lei, pe ge ga lei. Mechu tew kahereube ge lei, seu rabe panchui pelane lamui lei. Chigumbe gu ringting, lungai mau mak ra, chigumbe lungsui ning pat mau mak ra hang ziegene, perimba chî mi lu ze anai Palm Sunday hengi ke lei seube du rang keting a de lei. Namai zina kekieme ne, pechu mâ ge nripat kai beibe ziegene, pa hang mâ yibe ramme wang bam beibe ziegene, Hera du tuâ de lei ze, Hera du tuâ ze bam lei. Kane penui ringting ge kahereube wangbe luage, daulakbe kahereube ramme hedau wang dezaine, penui ringting ze hungbe nchui ramme hedau dezaine, keneibe ze peran gakeu di de lei, keneibe ze nsunkeu di de lei, gakeu dibe ze ziemmena dage pat de lei. Chigum de lei, nang ne herasam aize chî gaibe ze, hela paî pera samna ne chî lu a, pe lungki ge rabe pedeu dibe ze chî mak tina, anai gu keneibe ze peranchi ze sap ngam lak ku lei, perangga gu lei, sam tim ngam lak ku lei, kakechuibe luage samgim lak ti ze kau ai tau lei. Chibe ziegene namai anui Christian tew ze lung ze bambe ringting aize, herasam perasam sabe seu lu chi abe runne mak ze, pe lungki ge pelam pedeu bam ze tatkeu dibe, pe lungki gu pesinglet ze anai chî mi ra hangge nang lei. Chibe ziegene Bible gene anui chî mi lu bui lei kaseube du i rang ai lei. Kaheguibe, hegui mak rabe ga kaheguibe. Herasam gene pedeu hang rang ai dibe ze, pie lu chî lu ze hegui mak ze, anai ne ning aibe, anai hang neka neka wang rabe kaheguibe mei. Wrong expectation. Kaheguibe kededabe kaheguibe gene anui chize kanai ne kaheguibe ze wangchang mak tibe luage, anai dage reaction anai gu pethâu makbe luilung, pethâu makbe samsa, pethâu makbe lungsui, pa da ra hangge seu kela lamui lei. Ziemmena kekieme ne Jisu du ze penui gu heguang hang peitew ra de lei ze, heguang de lei ze lu ai lei. Kane, ziemmena ramme ze pechai suime du kang ze miracle tâ ning dau lakbe tew aibe, tew kamibe, zai penua penua ge penui du nga gai beibe hang luneibe ziegene pechai sui la leu lei. Kane, pe gu keteitewbe ramme, Jisu ne keteibe ramme ze, John perok 6 gu pedum 15, 16 ge, 15 ge pechai ge ra hang ziegene sui la leu lei. 16 ge hang dai daga, ziemmename ramme ze, pa ne keteibe ramme ze, pungpung ze pheu gai ra, tew ra hangge, hungbe chui ramme hedau di dega, pe dagene tatrimna tat kam di de lei. Pechu sau ze tat'mbia chu dai di de lei, kacheu lei. Chi de lei. Ziemmena hangkatne, tâ bam kat pheu lu ze tew ra hang kaheguibe ze, salary, mihi yi ra, zai tâtew temi ra, tew hereu mak ra, tew pechuipat ra, acheu lei. Kane tâtew ze hereu dibe luage, zai pressure kai ngkie dibe luage, tâ ze tew hereu de lei, tew ta de lei, apau a hereu de, tâtew ta de lei, seu ze, sau lu ze tat dai huak lei. Chipau gum de lei, namai Jisu chai suime dui kang anui lei ze. Mi hang yi ra, ge ra, tewmi ra, zai nang gu nang chu healing tew ra, nang kanangbe tewphui ra hang kaheguibe luagene sui bam de lei. Kane chi tewphui lu da, tewphui mak leu su du nang dage kahereube, wangchang lakbe, nang pherepe, dau dibe luage, zai chize, nang tew ra ze, aigum du tew ra lei seube ze, herasam zai ze, lung rabe, hungbe chui ramme daube luage, sautâ dibe kau pelane lamui lei. Acheu dina, namai anai Palm Sunday tewbe ze, chipau gu condition ge bam dina, namai anai gu Palm Sunday ge Hosanna sa bamme ze, pelingsing ze, herui ge anai du ’nripat kai rabe gu sabe mak de lei ze, anai chi ai ke lei. Jisu kenieme dui sing ze, pechai sui ze, pe guâ ’nggua ze, pa ne keteibe ze, tingchu hegî pe sam king ze, tat ze bambe dui kang ’nsang du, perimba chî chang mak ze, Jisu ne pa chai rabe rasam dam bei dege Peter ne pechu kangiam de lei. Matthew perok 16 gu pedum 22 ge Peter ne rang lei, Ai, peize apau ramme nang peireige pat lak lei. Nang dage peipat ra dau lak lei, seu ze Jisu du kangiam de lei Peter ne. Kautewbe ziegene, pa chai rabe gu, heling ge chai lu ze ringchu dai rabe gu pedeu dibe ze hemui ’nri ra hang ziegene lei seube Peter lei chî chang mak la de lei. Chî mak pei dege, Jisu ne pat ra wang rabe rang ai dege, dau lak, acheu ze rang de lei. Chigum ze namai anui chî makbe pelane bam gu lei. Nang chî mak ta ze, neu mak bam di lau seume lei. Chî makbe kathai ’nchuk ze herasam pie mi lu ze, pelam chî mi lu ze, anui Hera ne tew gai dibe tâ ramme ning tau ze, pechu tuâ ze, hengî ra lei kaseube ge i rang ai lei. Hereu ai mak, ’nrenaibe ga ze pengêudibe, duilube, kaheguibe ne dau lak lei. Zai heling ge hereu lia mak ze, peichup pengêudibe lu gu lei kaseube ze du dau lak lei. Chizane Hera ne pheu gaibe mak lei. Jisu Khrista pe na ’nsangbe heling ge hereu ze lia lube gene, pengêudibe gu peichup ngauchang ze pa heguang pengêudibe chang lei. Chigum ze namai zena kekieme ne kaheguibe ze, hekuâ pheu rai mak ze, hingnam lu rai ra. Hera ne rangbe tew rai mak ze, healing lu rai ra. Hera dage tatgun chuk kai mak ze, luakat hup gene, pegut gene, Christian tew ra. Zai luakat gut ze lu gai ra, miringting ge peipat kai rabe, zai Hera hangge sacrifice tew rabe, mi gu tâ hi, zai mipum yibe, zai mi heu ra sacrifice tew ai mak ge, miringting ge daulakbe ramme tewpang gu ra, miringting ge tâtew hungbe ramme tewpang lu ze, dui lu ze, dui lube Christian ringting lung ra hang kaseu, aseu kaning lei. Kane mipum a sacrifice tew mak, peipat kai mak. Herasam ne rang aibe gu pheu ai mak, herasam kie du ze anui pheu ze, herasam kie du ze anui lu tei ai mak. Kane hingnam a lu ra hang hegui. Kaseube gene anui mâ tew suai dibe ramme pelane bam de lei. Hera ne anai kaningbe kaheguibe ze tewphui gai mak ti daga, anai sie chai de lei, anai lungmuî de lei, anai kaheguibe tewphui makbe ziegene. Nang kaheguibe tewphui bei du, tewphui mak bei du, nang kaheguibe wangchang bei du, wangchang mak bei du, kechaibe chang ze nnum lube lui gene, I kechaibe chang ze nnum ze tat ku lei, ringting sap ku lei ze, sap patbe ringting chize Hera ne luneibe. Chipau du ze keneibe kakesangbe ku lei. Hera ne kedeiperei ge wangkeube, zai Hera anai du rei bambe, Hera ze anai ne kaheguibe leine, anai gu expectation leine tewphui kam mai ra hangge bam kau mak lei. Kane, pa ne anai du lang aibe ta ze anai tewphui lau ze anai du kuâ bam kau de lei. Chiziegene, namai anai Christian tew ze, Hera chai suibe, Hera du kanumbe ze, anai kaningbe tewphui ra ziegene, pe chai sui la lu na mau lei nui. Kane, anai kaningbe tewphui ra mak ze, pa ne kaningbe tâ anai tewphui ra hang ziegene, pe sam ’nzai ze pe chai sui lei kaseube ze, chize pe thâu lei, Hera ne rang aibe kau de lei kaseube ze anai chî mie ke lei. China kiebe ne emotionally, penui lungge lokat, ning lumbup pabe mei, lokat, ning penui sui sia rei yabe mei, lokat, ning aize, aya, heu lei za, kaseube gu gene Hera du kelum zai Hera du neibe gu ringting lungkang kie lei. Emotional, temporary, lokat hang, zai mi karune mi hangchibe gu Christian tew ze anui lungkang kie lei. Zene festival worship. Heleu tew ka'nchibe, ’nrung ze heleu tewbe, mi ba kepei ze, lim ze heleu tewbe, chize Hera du ketuabe kesang de lei seu ze, ziemmena dage lu gai lei. Kane, chipau gu service loi pat dai daga, kakelibe ga. Zai pe dage Hera hangge pei te bisi ge lube ga la leu lei. Israelme dui kang lei ze, ai, pelui sungkling kapat lube changge, kahengi de lei, penui sui ze Tingwang zu tuâ de lei. Tingwang ne ’nripat kai bei de lei ze penui sa de lei. Kane, penui tat bambe ’mpui duage, kechang kangge penui tat ze, hereube hedau di daga penui complain tew chu di de lei. Aize keneibe, pelingsing ze Hera ne penui du ngua lu tat bambe gu ringting pui tat gu purpose pedeu ze chî mi makbe gene. Zai chî lu ze, chige penui sap kai lu ze tat makbe ziegene. Katemibe daube lu penui sui ai, hereube dau lu ne complain tew dai. Hera gau, I ne ’ngkau tew mau bei lau ze Hera du question tew, aseube gu ringting ramme ze penui dage pat de lei. Chidaze namai nang lei ze, I lei ze, anai karune anai du neu eng ke lei. Do I worship God only in church? Hera ki ge runne I Hera du kakellum mei, Hera du tuâ mei. Tat kai bam sangne a ki ge a runne bam leu du I Hera du tuâ bam mei. I nai ’nsangne Hera chai sui bam mei, Hera sam zai lung bam mei. Zai I a ringting tew keli lube gene Hera du tuâ ze kellum bam mei. Hela paî pa heli gene Hera du kellum bam lau, Hera tâtew bam lau kaseube, mi runne michu neu ai ke lei. Pelama Israelme dui kang ne pat tibe ringting gu example pa ’nda leine ze, anui hangge luai bui sing dibe, anui hangge ketei ’ndi ze ketei dibe lei kaseube ze, anui chi ai mi ke lei. Jisu wane, anui ne ’ntha ze, Tingwang zu tuâ ze, mesui ze, kahengibe, suane, pie kapat dai lu ze, anai lung ze piebe kau lei. Chibe ziegene, chipau Palm Sunday mai, Jisu ne Jerusalem ge heguang tewgeu mai ge, zina ramme hengi ze, penui sui ze, ’ntha ze, Hosanna sa ze, bambe luage, Jerusalem pie lu ze pa hap ti de lei, seu lei. Helung pie de lei, helung ge kakesangbe gene luaibe kau ga di, tew ’nsiau de lei, hingnam ga de lei, ’nripat kai rabe ze penui lu tau chi lak de leibe ngau di dege pa hap ti de lei. Kautewbe ziegene, penui ze, penui mik ngau ze ngau ze hemik zitme chang de lei. Penui seuchi bam lu ze, penui dage mâ ning kedat kam di de lei. Penui reige samramme wang gu de leibe ze pa chi di de lei. Jisu ane, anui ’ndaigum lung la meibe, anui lung pie pela pei dega, anui du pie lu ze pelung kahereube bam di de lei. Hera hang ane, heleu tew ’nchibe, mâ kuâ kiebe, zina kiebe, zai anui gu program ’nrang ai kammibe ne, Hera hang ane mâ du pe suiyime keu sua rabe ga lei. Kane, anai lung kakesangbe gene pe dage gu kaibe, Hera sam aize chî mi gai dibe, chî mei gaibe, Zai pe dage anui pum peipat te bi si gai dibe, chipau zene anui Hera hangge lu ai buibe ringting chang gu lei. Nang namai Palm Sunday hengi ngi lu ze, nang Jisu du hedau mak ta bui lei. Lu ai mak tina, ’nzai ai mak tina, pe sam ge gu kai mak tina, anui hedau mak ta lu bui lei. Pelingsing gene, chî ai mi lube ringting gene, anui ringting ge mâ kakelibe ramme ze pungwang lu bui lei. Jisu ze chau laube nang chî ai mi lube gene, nang dage, tuâ ze, heleutew ze, Hera du tuâ ze, heleutew ze bambe, pe zi ne hang tuâ ze bambe gene, nang ringting peipat kaibe chang lu bui lei. Heleutew sangtew ze tuâbe gene, Hera hangge kebuibe mak lei kane, anai ringting peigut kaibe surrender tewbe kanang lei. Pechai sui sang sui ra hang lunei mak lei, kane peigut kam maibe ze Hera lunei lei. Zai hengi sang hengi ra lunei mak lei, kane pe sam ’nzai ra, rangbe pung ra, hekuâpeu rabe ze Hera ne lunei lei. Jisu du ringsu daibe chângge, pa kenieme dui kang perimba chî mei di de lei. Penui kehingbe ze, hing ta di ze kû ze penui gospel hangge sappat ti de lei. Penui dage teguak ze bambe leine ze perimba chî mei di de lei. Hena namai kenieme dui gum ze anui experience tew dai mak leu su du, penui rasam, penui ’ndaigum tak tew ze teguak bam mei, ’ndaigum tak tew ze penui du convince tew lu ze penui kû ze sappat ti mei seube ze namai anui chî de lei. A pau peirei anui hangge pa ’ndaibe pei dai ra, pei dai sua ra du ga di kau de lei. Hena kenieme dui, zai tat tibe ge, Jerusalem ge Hosanna sa bambe dui, giachat kai dau lau ze sa bambe dui, penui dagene anui hangge mâ kibe ketei lu ze namai ane anui ane samchichak lu buibe kau sing de lei seube zu I rangkiai lei. Christian ringting tew bambe, hena dau gene tewsu ze namai changbe anui tingkum dai kemi Christian tew wang ze Christmas tew de lei, Palm Sunday tew de lei, Easter tew de lei, Good Friday tew de lei, experience tew sang tew bam ta di ze chî ai mi ke lei. Let us try to understand. Raki tat sang tat bam su lau, kane herasam ge chîngchu lau. Jisu chai suibe ze, chau lau kaseube, chî mi lu ze anui sui ke lei. Pe dagene ngau rabe pe ge pelap hang ziegene suime tew su ke lei. Anui hang pei u lei, be ziegene mak ze, kane pa anui du ’nripat kaibe peu lei be ziegene, pechai sui ke lei. Tewmi ra hang runa kaheguibe gene pechai suime chang ta ke lei. Chine, nang perimba chî mak penchui ramme rang ringting ge hedau gu lei. Aseu bam di leu su du, chize, sautone ze, Hera zai pe sam ge ka'nzeibe la lei seube, ’nnum mi lu ze, Hera dage ngeu lu ze, keneibe, ’nnum kam mi lube. Anui lungsui namai, mesui i ’nchunai mesui sia, namai pechaipe, ’nchunai pechaipe mak pe gu lungsui ge, lui gene sap lu ze Hera chai sui mâ chang su ke lei. Kane ’nnum tebi si lube pe dage ringting pei gu ka lube gene, anui pechai suime chang ke lei. Anai ne worship tew ze bambe ze, Sunday mai, Hera mai, wang ze, Hera ki ge heleu tew ze, kellum maibe runne mak ze, apau perei, nai ’nsangne gu ringting ze, Hera du ketuabe nai, Hera du hengeu tewbe zai, pe sam meditate tew ze, pe sam luigum ze, lungbe ringting chang ke lei. Pa ’ndage napoine hangke hangge nang gu kela peibe zene. Kela ze pa pelungki ge, de kau la mei si mak lei, kela pei wang helame dum zun ne lu pei lei. Aseube dege pelungki bambe gu perimba gu value chî mak pei dege hela pe kum runne ’nra lu ze, perimba chî mak ze pelungki ge mâ yibe pe hang dum mai lu peibe ze, pa tuâ lu bui lei. Chize hename mâ chî makbe ziegene lei. Chigum ze namai anui spiritually herui sie ge mimik chit la leu zena, helame ngau aibe hang, zai lokat, hengi aibe hang, lokat, Christian pebau tew ze wang herua lu ze, kanthabe hangne tew tew lu ze, anui perimba, pelingsingbe pelungki ge, anui hangge pege bambe, tew ’nring gai rabe gu sambam, zai tew ’nring gai ra hangge ’ngkam le kaibe kemui ze anui tat tau mak ze, keringbe miss tew lu bui lei. Chine namai anui Palm Sunday kahengibe ze, wang ze kahengi de lei, penui perimba chî mak ta de lei. Zai penui perimba chî mak pei dege, penui ne Jisu du heling ge giachat kai de lau seu ze kanrung de lei. Chipau gum ze, chi penui tew mau dibe mau ze anui ane repeat tew dai mak ke lei. Penui gum ze anui tew mau dai mak ke lei. Penui gum ze chî mak ze bam dai ta di ke lei. Chî lu ke lei. Anui tew mau daime chang su ke lei kaseube I kiam gai lei. Chine, namai anui Palm Sunday hengi gebe ge, mirunne mechu ne ke lei. ’Ndaigum ze I pechu ’nnum lau. ’Ndaigum riâ ze I pechu chî chang lu la lau. ’Ndaigum riâ ze pa ne a hang tew gaibe ze I lu gai lu la lau. Zai ’ndaigum riâ ze I pechai sui ze tâtew ra hangge I sappat ti la lau seube mirunne mechu ne ke lei. Hosanna sasang sa su ke lei. Kane, anui hangge wangkeubepeu heguangpeu ze, chau mei kaseube ze, pelam ge chî mei ze chî lu ke lei seube rang gai lei. Pa ze nang chu ripat kaibepeu lei. Nang chu ’nripat kai ra hang ziegene wang lei. Nang gu problem tew ngga ra, nang gu problem tew nsau ra, nang tewneube healing tew ra, nang chu tewmi ga ra, nang sui tewmi ra, nang hang kebuibe pei ra hang runne wangkeube peu lei ze ning su lau. Chipau ane secondary lei kane, nang chu hemui petun makchai rabe gene nripat kai ra hang wangkeu lei kaseube ze chize pa ndi lei. Chipau sam ze anai chi ra lei. Chibe ziegene, Jisu nai, Hera nai anui kakge relationship ze tew ntip kai ke lei namai ane. Namai heraki wang lu ze, hengi sang hengibe, zai Palm Sunday wang dai ze, tingkum pat kat pat dai, wang dai, wang dai ze, kahengibe runne mak ze. Anui chi ai mi lube, relationship anui kakge hekak tew ntip kai lube ringting chang ke lei. Palm Sunday, kum sangne hengi bam, ring bam, anai gu nchi ma bam di na, anai Palm Sunday kahengibe ze, pege ga de lei. Hela paî hang ziegene, miramme ne tewbe tew la leu de lei. Chine miramme ne hengibeibe ziegene hengi mak ze. Anai kesangbe gene nnum lu, chî lu, pechai sui ze. Zai pa ne tewgaibe deu ze, tuakeu ze, mesui ze pechu lungsang gene ketuabe, miringting du pei gu kedai lu ze, kahengibe chang ke lei, seube ze rang a lei, seu a lume, lu a lume nteumena reige, Hera ne hingnam gai zai tew ntip kaibe pei chang lau.